Kardom, nelitum a-channel nangtum kelangver kedo-an aphan sitame pini labangso akardom nanglitum aphan pi pajirlo. Lapen ansi nelitum a-channel kangtangji aphan nanglitum subscribe nangpidun tha, lapen like sitame nanglitum nangpidun tha, lapen nang share pidun tha. Si non bikhekkoi ako alangli pen ako kachingki kachethan mate chihut chiput labangso aputhak neli ako kevangthu ke lapenlo. Je kedamtang apor Amarsing Tisso, MP, non Karbi Anglong kikhibom MP, alangli ningjelo je election kehailo lapu tangte 244A labangso alam ke abangke loge loge kehai pen amatsi resolution labangke Parliament along ningjedunpo lapen pidunpo pusi alangli ningje. Tangte pini labangso aputhak nelitum chingki chethanpo, lasi pidun ma, pidun thek ma, thekthe ma. Lasi non alangliphan ako puthot neli arjuponpo. Kardom akehai. Kardom. Si nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo, Amarsing Tisso election aphrang 244A alam alangli ningjepi. Alangli pulo 244A ke Karbi Anglong hemprek aphan abangke ne kehailo lapu tangte loge loge amatsi Parliament along ningjedunphitpo, hangdunphitpo pusi pu. Tangte alangli nangli inutpet akamatha pen alangli pidun-etlo ma, ma hangdunlo ma, lapen Parliament along ningjedun ma ningjedunde, nangli labangso aputhak than pachini ma? Itum rong aso chot sitame. Kardom. Neli mathadam ateng abangke ingnek thu ta meme. Atheke kedamtang MP Horen Sing Bey ta chisik ding pensi dunlo. Lasi hala kedamtang MP Horen Sing Bey abangke ahok alangli aning aklong pen hedi. Aning aklong pen la hemprek alam Parliament along ne ningjedunji, ekdom ne chesongji pu alangli chisik ding pen dunlo. Dun ta dunlo, Horen Sing Bey ningje ta ningjedunlo. Alangli aning aklong pen alam hadak ningjedunlo. Sita alanglitum apham kedokok pen ajok, amethang kachedan pen ajok amatsi labangso apham pen alangli kejokji aphan abangke ington nangkoklo. Alangli ningje ke ningjedun halaso ahut. Sita alanglitum ke isi ugroponthi pen pinak apot lapen Assam government asor ke abangke alanglitum aphan inglong pen nangpasuntukpo, labangso alam chak pabjimesen pen nangpasuntukpo. Alangtum jongsi lapuson lo le pute mo aphi abangke dak ke netum kekok ikrai longji aphansi abangke klemchot apot alangtum aphan pasunnaklo he. Ta non Amarsing Tisso ke alangli MP, alangli pilama election haihe ako ta, laso 244A alam abangke alangli kaita le tanlo, lake chinilo, social media along anta, mei meeting along kedun anta alangli ale itanlo. Sita non sodak angbong ke Parliament along ke alangli neli kaningje pu arjulongle, rong aso chot apot ne pine. Arjulongle. Pe alangli ningjedunji. La non kevangji apor angbong alangli ningjedunji, alangli kaningjedunji abangke mo la alangli tamjutji dokdok an. La-an do pute ako elam ithe bak Parliament along ningjedunji. Halabangso kaningje idun nangkokji abangke mo labangso atam ako alangli kachidun thulongji, laso anghoi kachidun thulongji aphan hedi. Laso avar hai churi chotji bon neli mathadamji abangke. Mane hala keklem ta chun-i, hai, hai ichitpo, ako mo haidet te ako dut thujoi, laso aphan choji pu ya lo bo. Laso aphan choji. Athe alangli aning aklong Karbi khei aphan aning ave. Neli kachini ateng pulote. Ana leki itan abangke ahok lo, Horen Sing Bey ke kehai loke loke lapen Parliament along aningkan lele ako si alangli halabangso alam ningjedun. Alangli ke aning aklong abangke kalang hemprek kevanji aphan ning hang. Sita alangli keklem aphrang abang chokchedet apotsi aphi abangke alangli ningjelo, ningje haihedetlo. Sita non abangke thangta avelo ke. Thangta biar avelo, non ke alangli ke jongsi kaningje de kaningje, kachesong ma kachesong chotlo alangli. Jongsi ahok pen ningje te hemprek ke non ma alangtum si vantan pu. Non la Amarsing abangke. Sita, no, nagrang hedi. Sita alangli pasonni non abangke alangli MP haidet pen alangli sonni theklongloklo. Isi ke Karbi Anglong hemprek nangji la chinilo hedi. Ako isi abang le alangli poisa tilup theklong tan mati. Laso poisa tilup ta kar-i. Non le ponji abangke. Lasi kolo abang to alangli vanji ne, atam dolang apot chonghong ke chonghong nangji. Sita prapjin pen alangsi ningje nangpo. Seta nangli non kamatha abang ke poisa tilu aphansi halaso a-MP abang ke vanji ma, mate hala Hemprek aphansi non abang vanpo, nangli pilo puji? Neli non mat ke hedi, neli ta monit okchon mat hedi ho. La-an pu thekthelang, aning kedo kedo non alam abang ke alangli aning pahini pakethom lo. Mane, Hemprek pulote lake alangli Karbi kurpho mate dak tribal arat atum akar-i alam le mat hedi. Rat akar-i tong paplengpo mane kar-i tong chepaplengpo ma pu alangli along ke kamatha lok lo. Lasi kopi tong plangleji ne lata. Sitame Hemprek aphan jongsi vandet lapen longlok bote aphan abang ke halasi ongmuchotpo. Nangli kosonlo kepuji? Ante. Neli kepudamji abang ke. Mate hala Hemprek hanghedet, hala 244A hanghedet tong tangka tilu betheji ma, mate hala 244A hangdet tong tangka tilu betheji, nangli labangso aputhak. Alangli inut akai ke hala poisa tilup chevantan lo pote kereng lo he. Dei. Sita rat atum ke kevir lo. Rat atum ke kevir lo. Lasi rat atum akar-i along si alangli pechun pidet le pote, laso along si alangli ta chunpo. Laso along si alang ta rengpo, rat ta rengpo lapen rat akereng abang ke labangso Hemprek aputhak ke mo a-ove, a-ove sining pe therup tik aphansi, labangso Hemprek ke hedi. Alangli mang nangpo seta kolo abang tong mangji ne. La non so dak among chonghong senang ta dola maning okut okulu. La MP Sar Amarsing Tisso hedi. Poisa tilup Hemprek nangne lo, ba Hemprek alam ningjedundedet lo pote alangli ke poisa tilup si chovan longpo he. Sita poisa tilup jongsi bijangkok pen Hemprek vantan le pute alangli Karbi kurpho mate dak tribal arat do-an ke kerengdunlo. Anke alangli nong alangli thangta mo sining pe therup tik ta Amarsing Tisso MP ahorsi Hemprek kevan do pu. Itum chikimo longpo he. Laso alangli pitong mangji ne labang inghong chot na. Tangte non la kedamtang laso resolution pon ma ponpe nangli ning kamatha ateng te? Neli matha ateng te dak parliament along ke alangli kaningjedunji aphan. Ningjedundelang. Ningjedunji rang, ningjeji rangrang setame hedi. Kolo abang si laho pu pen athan lo mati. Laso kamatha lok la. Na, to, tangte pini lapu-an si nelitum a-video abang ke ington ponkokpo. Mo next video le puthot chetong ponthu lonang. Lasi nanglitum like, comment, subscribe, nanglitum share, ansose nanglitum nelitum a-channel aphan ardi nangpidunpo pusi la kadokave kelang arat kedo-an aphan tame neli ahin pen choningrilo. Kardom. Kardom.